Тысерин сайнеры тусыла программа итинен олоро жену туту тоскол күйскөлөлөрү республика өрдүнөн быйылгы сылга 30 квадратный метре енне же тутулары буланнан чөрөпчү улугун болтоңо нейлегер ити тосколунан быйыл 2 ыл желенер үйрүтүн билекте болтоңо Олег Кулисов билелети. Бирин ыра аспыт саян ол каюя ага көмөлөхөчүтө. Үс оллах Попов тыргыл быйыл агызда тогустак жагы кирери долгуялдар. Бир бириге декелен көндөйүн тутан бүтерен барбыт, аны толуру хатчылытын оңорор үлөхеттири кетеһиллер. Ушуге баа улаы, баа урара буланды. Ол мөлү алты үч таа жени, мен 500 биону биран буланды. Саңа же анын арыякын кытта массыта саба берериттен кихи астынар. Олорор жени тутуу тосхолунан жендер желер тулуру хатчылылах кини тити сетимигер холбанур болуктахтар. Этенлик тусыллах тосхол үлелен, ытча тесиргер улок суригер улахан көмө болар. Тухуаннах болор, севи агынга. Олор исакыр ажылдыргер, уса, мектилдиргер. Улаттар. Ыллы турат жыйган дросовтор каюя кыстабыттар. Кыхынын олу сыла сырды кең жени туяралак Петр ыл булат ыра санаңостубуттара. Билиген ол ыралара толбутуттан юрилер улахан. Ыл булат аразды куйдапыт. Мына тобастан жомутуна же кортомуна алырбыз. Белем хлас улас же. Парта чугас. Центр голора бул. Жүйдө жер бар калыбыра баннагын олору уергенши. Петр сылгы ититинен жартынан күн бүгүн биэс үөрү көрөристер. Тыхаыстыбатыгер улелер болан бу тосхолго былырын тексибиттире. Республика өрдүнөн быйылгы сылга 232 кихи программаны туганан 30 квадратный метре тутуллар. Болтоңога аспы сылга 2, быйыл эми 2 ыл бу программанын же туттар. Программа кытаны былырын 2 же үлөө кибиде, быйыл 2 же эми кирепте, он 1 ыл бета туттар жер. Анын тун эдер ичат дерени Тегрет ахам бу беликет. Электри алоксион те хайстан жертнын фитерде чат алоксиер алсенер. Бу олоро жени туту анал тосколунан жэнде бит үс саңа же бу саңа эдер гылга анаммыт кварталга тураллар манна алты ухайбаны тыыран өссө үс же жэнде яктак. Уанна итити ситиме итенне уоты көйхэ барта тардылан турар. Онтон олорорго үлелерге услубияны терьер буллакка ытчат тесиригер. Олег Кулисов, Иннокентий Макаров, Сахат Левенте, Чурапче.